Inna lillahi, inna lillahi. Wallah, la ilaha illa anta zalimin. Ó ma, ó ma, ó ma, ó ma, táki de. Wallah. Ó ma, ó ma, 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 táki de. Assalamu alaikum. Añárar Hawar Bilot mare háñr farattí e zai aró maincé guru turu zogorai duwa, zogorai mogor, it fori mogor, guru turu zogorai, maincé kessú iyóde asé fatiya salon, sular uore diyé, ar kessú iyóde asé di no fare, ar kessú iyóde asé gusso kuçer, hétukkúnor mare e zai aró gari loi loi, manúic bekkílin bóri Hawar Bille ainné. Te baade aijjó aná tó asé, mane ki kessú kessú mane ki áñçi aiyér manúic, burá burigín bekkílin hítara de asé tullon gorór, mane ki modot gorér deri, bót bót tulí der garí mare, toi garí tulí tulí di aró mane ki eçé Hawar Bilot mare bekkílin liyaner. Toi mane ki dhól baingge fanor. Héndilla gorí aró aiyér háñr farattí manúic. Assalamu alaikum. Háñr faijja maincólla gorí dua goijjó, ar de asé añára faijja maincólla yó dua goijjó. Toi hítararé bóle zai aró, háñr farar mare zai aró, háñr farar maincóre hé duror mare tulí loi loi aró bekkílingoré liyaner Hawar Bilot mare, tuáñraré bekkílinoré Hawar Billa thíyaré eddó loi Dargofara ijjum boi, tuáñra age enná mare deiyaiyó, Hawar Bilot mare deiyaiyó, hán koi aró bóle liyainné manúic. Gari loi loi aró anát asé eri, burá burigín de asé, hítara gari loi tulí tulí aró liyaner, kessú áñçi aiyér, héngori héngori liyaner, mal saman aiyó de asé, ze zedún fare hédún loito der, honó mal saman nuainno hén nohór ítara. Toi mal saman aiyó loito der, gari bóri bóri loi ar de edderi manúic. Dhól baingge fan, dhól baingge fan. Toi ekka bái endilla ekka dua goríba. Toi añára Hawar Billa manúic, háñr faijja manúic, hénnin bekkílin Dargofarar uzu loi zaibói goi bóle. Age aní aró hénna mare erer, hén koi diyére hé hóborgán hoiyé. Toi bái endoré mui hóborgán fai añára zanai diyum gorí. Ebbere ehóra, ehóra. Bile mare eçe manúic 31 sára hodún gór asé, hokkán. Héçe manúic nuaçe, nuaçe rin. Háñr farat rin manúic bicí asé to háñr farat mare. Te manúic bekkílingoré liyaner uwa. Ó Allah, ekka dua goijjó bái, ítara héçe aijja ito. Toi baade hén thaimot mare ítara zai aró bóri loi loi aró de, iyér hén hoilé manúicgín. Hóde dhoóñr dhoóñr hóde bom maribó, ehón zou fórot tuáñrattí, eçé tái no faribá, hén hoi aró bóle liyaner. Toi baade bilor maze, bilor mare bóle guru ókkol ende haitta haitta hé durot tái giyé goi, kessú iyóde asé, mane ki kuçer. Ó Allah, endilla hén taajjub hálot. Wallá, e manúic endilla gorí dua goijjó, bazi ókkol bekkílin ekka dua goijjó. En aijja uggwá raiyar din, hítarattí. Guru turu zogoráiye bóli bekkíline duniyai mare. Hétukkúno mare zai aró ítara manúicgín. Hé hor hor neelai aró liyaner. Gari diye bóle 8 10cán. Hé baade gari híndino bóri bóri liyaner. Manúic bekkílin Hawar Bilot mare. Toi ekka bái endilla ekka dua goríba deri. Assalamu alaikum. Hénna mare háñr fara manúic aiccé de, ítarar loi ar de asé, bicí manúicor loi ar hotá hoiyóm. Bicí hañder, bicí hañder, ítara guzori hañder de bazi, direct guzori hañder de endilla, ettottór manúic ókkol, ettottór hoicca fuain. Ítara direct guzori hañder de. Ó bazi ókkol, añára hóde guru ókkol hóde zogorái, bilottí hóde anídde ettót mare hóde ya. Mane ki honíkka bák hái no fare bóli. Fatiya salon loi aró cúndor gorí aró honíkka bák hái no fare bóli. Toi hén thaimot mare bóle ítara bóle asimi mare gari loi zai. Aiyé hóde tuáñra hóde ehóra hóde neeli zogói. Háñr farattí. Hén koi aró de asé. Hé durot mare thani thani aró manúic bekkíli liyaner deriya. Anát asé aijjó, anát asé aijjó, fúrai no fare. Kessú áñçer, kessú de asé, gari bórer. Toi baade hítara er manúic bicí giyé bóle héçe. Mane ki maincóre mal saman ókkol hañdót gorí gorí tulí tulí dedde eri. Te baade óde eçé hoódde dhoóñr dhoóñr bum maribó, tuáñra zoogói hoór. Te Hawar Billa maincé yó hañder uaiyala. Hawar Billa maincóre yó bóle bekkílingoré, itaráre dó bekkílingoré loi Dargafarar uzu hoikká loi zaibói bóli. Ó Allah, bekkínolla bái endilla ekká dua goijjó, bazi ókkol bekkínolla ekká dua goijjó. Ó Allah, añára Hawar Billar nara manúic gín accíl. Te baade añára Hawar Billaré yó bóle ekkuare uçí giyar loi zaibói Dargafarar eçé. Ólla bekkínolla ekká dua goríba deri. Ítara tin bosóror dinot mare. Ólla añára tó eçé Malaysia mare así, cántit así. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan Zindabad group or murubbi ókkol, acá gorí onora beggún bála asó, alhamdulillah, bála así. Ó, yián ekkán video clip. Toi yián óilde gorónor bútore ehón aijja óiye de mamala, buijjó né ziya. Toi añára honó inor WhatsApp group or mazé duraile honó ekkán no gua. Zinna Facebook, Twitter, inna social platform or mazé tuli óre zodi duniyare dahái dóile honó ekkán uththá de dua. Toi ehón zennan nan cong asé, yián Arkan Pantoping ze ekkán Burmese nam asé, fara, farar nang Mutin Rohingya hotá man no ainne ziya. Toi héçe óiye de mamala. Toi mamala héçe de asé lorai óito Mog bagi loi ere, military loi, Borma sorkar loi ere, zalem sorkar loi. Toi ítara Borma sorkare de asé ere farar uzu giya loi, kaba loi, toi fakka óito de Rohingya gín tin gór sari ore zaga gór de dahá zar halot. Toi halot onno onno odin beggín óito de update goribo. Toi onora yián ore beci beci share goron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar murubbi keram, onora beggún bála asó bóli acá gorí, alhamdulillah, bála así. Biiznillah, tabarakallah. Allaye añárar uore hoto boro imtihán forikká ókkol gorér. Toi yián óilde aijja eçé Bormar mazé 18 tarík Kurbanor din ítara thaim mukorror goijjé, ze honó óite fare decór propaganda lla bóli. Toi eçé aijja hín gorédde cómot mazé yó ítara Mog bagi ókkole zai aró ki gorér hín goilé, onora dehóra. Iín 52 sekend ekká de giya ainní diya, record ainní diya audio clip yiánor video yiánor babote hoiyé. Hom farra, hom farra diyan. Toi añára báiyain ókkol beggúne ítarallá ekká dua gorí na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endilla musibot iín zargói diri añárar uore guzori. E 88 óite, 1988 dóra, dhuwaror bosór nái hé bosór. Yar fore zai aró 2012 óite, 12, 13, 14, yiántu dóra cúru óri ar 16 mazé beci, te 17 mazé bendilla same. Te yala aij foijjonto, 2024 foijjonto endilla soli zargói diri añárar uore. Te añára báiyain ókkol aijjó e durot táki goi ettefak ói no torir. Añára aijjó ezzon officially ezzon gollot dóra dóri. Te añárar uore uggúa himmot ola, zoldi lidar ola Allaye tuli no dahár. Te añárar uore musibot ókkol soli zargói diri. Hár cúkuriya báiyain ókkol beggúne dua goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.